Hamren Riso Ejang Asong pen Youth for a Better Tomorrow athepi akemang pensi kethurmi a-ove aphan kejaponji aphan klemdam ponbomlo. Ningkan krepho aphrang Hamren rongsopi along keparjap Hamren Riso Ejang Asong mate HREA keja pen penang an kethurmi ariso ejang atum aphan pangrumsi Hamren rongsopi along kedo-an pen keme kechok atovar kachethan pon pedolo. Labangso asong along kedo atum pini arni ajahak atum SDO, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman, VDC Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council Diphu MAC along anta anghoi ingdun longsi thedung kathe-ang atovar keja asong asonsi planglo. Halaso ahut Hamren rongsopi angkang kachepangthir alir alon kipi dhorom chepupe pin pen kesung sonsuri sitame cherap chetodunsi kethurmi a-ove atum aphan rungpro asonsi theklong. Bonta aphi political abe asai anat kachejokdun ajok penang an aningkan ingsamri pen non puthot HREA along klem barim atum chehumri thusi HREA amahang kethek arni Hamren methang asai hem along adap lama ingthursi puthot Hamren Botanical Garden along chethan chepare lapen kevangjilang arni ansose labangso asong kepangtang thuji aphan lamrai dengponlo. Labangso HREA pensi Hamren rongsopi angkang lo kecharli asai hem kahumri pen quality education kepadoji aphan bor-iponji anparta raki ahormu kecho kejun ariso ejang atum aphan cheroktok aseke kipi pen choklem chodam abeha bepar kethan kejaponji aphan bidi sore chipipon. Kedamtang 2009 pen pining 2024 aningkan an kipling pranmui mesen pen HREA along klem barim do-an atum chetongsi ingsamjin pen mei pijutpon. Ningkan krepho aphrang nelitum laso asong chenglo Hamren Riso Ejang Asong pu. Nelitum laso asong aphan kecheng abinong a-motto abangke nanglitum theklongpo, Youth for a Better Tomorrow. Penapdik, youth atum. Nelitum kecheng ahut nanglitum ta matha tame, ningkan krepho aphrang pulang nelitum ta ko-an ne arta. Lapen ke non pini abangke ningkan krepho pen inut oso mahang theklo pulote mane matric ketok nangji arta lo. Pini arni ason Jakhong achiklo si nelitum labangso asong kecheng pen asong chengdet pen nelitum ningkan pho throk an nelitum labangso asong nelitum solaipon. Ta angbong along mam nelitum sapso keklem kedam anuttin damjam dojam asonsi theklonglo, amatsi nelitum bangso asong pareng un-edet asonsi chetheklong. Ta non ningkan krepho kepleng ahut abang nelitum chingvai thulo, labangso asong jongsi nelitum parengre pulote Hamren along ariso ejang atum kanahok the-olo pen the-oji pu nelitum thekdamlo. Laso akemang pensi nelitum pini abangke Youth for a Better Tomorrow pulo. Laso athe pensi, athepi en pensi nelitum anti drugs aputhak sitame nelitum HREA pen chesongponji. Lapen ladak a-sector do, sector hini kethom nelitum kamathapon do, isi ke anti drugs lo. Pen education purpose, education along abang ta, school tin ta nelitum town area along anke kavijiji aphan bor-iponpo. Abangke ove kimi atum si nelitum pajaponpo, seta pajaponpo pu seta mane ladak abang nelitum parents body dodunji. Ladak abangke nelitum parents body dodunji. Te bidi sar ave pulote isi asong ke chunche. Lasi bidi sar dovekpo, bidi sar ke nelitum bangphli bangpho bak doji. Lapen ove barim atum tame dak member pu ta convener pu seta ba advisor pu seta nelitum lahai along aru bangtum nang cherapdun thupo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.